Karbi Anglong COVID-19 na kisok kiun arni bangta Ludunde. Karbi Anglong along quality education nangji pulote seke kiun tanga than banga phansi tekpo nangji pusi tet than banga tum ningje pong. Handloom and textile asai hem kimi kike malong superintendent Mensing Be kahumridang. Kardom pini ada pabirta longpen nilisami Julie Bepi non-arjik tha bertang tonpen. EM MAC doctor nurse police lapen jailer loke doa tum anta COVID-19 na keso along jogdunde derlo. Nonamatki Karbi Anglong West Karbi Anglong pangrum pet bang pharo hinira troxike prasir keba tumaphan COVID-19 na keso ki unang bongpen bang pharo hinira thongke praner keba tumki keso me ponlo. Lapen bang thomke praner keba tumki keso chelang bomlang. Setami kopai kelang nupen bangke thomatumke apran dam nanglo. Kaphere meme pirthe kangdang prop COVID-19 mate corona akiso ki unpen pirthe amoni retomaphan jakong pabob haklo. Choklem chodam pendanglo beha beparana thu lapen prek jamasai doanta patikuk detlo. Joparni jopadapta bangso a corona akiso pen kachepa jogjia phan kacherenang amsi dokhang janglo. Rara tum jong hele chere setami keso apia bangke tomon ke jabalingsi kangjar dona joini arni wangsi inutpen inuraphan keso kiun papluk rederlo. Lason tak taksi Karbi Anglong district along setami angtan ben ke banga tumaphan kiun chengde rapi penke KAAC along ajahak EM MAC Saipu Saiki pendanglo non doctor nurse police lapen jailer lo kido ana tumaphanta COVID-19 na keso unlaplo. Hala puja khong ni phaing kora hini arni mili tuma pherangke dongka mukam pen kabon mili tisopi biruta nangkilo tengke Hyderabad arong sopi along kido menmeji khanda jana rong asor Joystree teronpi alangle amethang along ri kachewanga hut dongka mukam along okran asar lang kachelanga hut COVID-19 na keso angthek longponlo lason dak thaksi jakhong ni phaing kora ke thom arni setami dolamara men phangcho arong alongta pisoso banghini atuma phan corona keso unlok pusi nilituma pherangke arjison rongphar biruta nangpale kopai kelang no pen keso kelong lok atumke ramsing phangcho achor kareng rong pipi pen asopo biren phangcho pusi pangthek pong kedamtang hithi iruya phrang alang litum Guwahati arong sopi along keso kachelang dampen puthot hem kachewanga hut basa arong LP school quarantine aboha along si padutoilo labang sosep tes ke bang ke en bang ke tarikan erka bhumti ani na analo porfai kris yelam sensen lo na pen labang sorajal positif ko bang ke patodap pray ada porpen lo dak bang ke bayi ke koran ser sorajal bang nang le na tu bang ke alamet bang ke sarpi bang ate ke kareng rong pipi arta trokebra troksian bang lo langli tumor keso penjok Guwahati cancer hospital se chilang lo alada cancer hospital se chilang pen ketche bang thorni bang ke tarik repli si dak tumang le lo tarik repli nang rok pen si dak quarantine bila alang li tuma phan ok prana satlang langde raphia bangke COVID-19 na keso angthek longpon lo hithi irui quarantine aboha long dode raphita kijuna lang kechoa hormu avarsai kabedera jok hema sora tumsi ke thondam nang lupusi a hema sora tumpen pherang ke thengno ningji सरकार पेन जोंसी लहाय फैसिलिटी लैंग kijuna लैंग angton do erlo pulote nilitum osumar fansdami ki padam ya fan padam long le de ye polo non ke kijuna lैंग nang kok munit ke mane lैंग ke juna kok matia jat le visita lैंग ke nang kok lo si lैंग pini ne bang e thondam nang kok lo sumar tu pa thondam nang kok lo ke la si la so lैंग ki thondam ma lैंग ka ve joini si di la hai pot sinon ke la tum handa amen top panang kok lo di skura hema long ke lैंग pini ne facility ave mati ke la si lैंग hai ba thondam nang kok lo sang pini ne la ge sang ton ke la wang ve prang si thikdam elo he kichutun chodang apule phuko kan ta thikdam elo prang si inge la lैंग pini ba nga vidya lo dam nang kok lo thondam nang kok lo dongka mukam pen kabonuli ti sopi pen dola mara pen arjison rongphar Karbi Anglong live Assam angkang arlo along kedoan sorkar a school along ke misen athan bang donangji puajok teacher eligibility test padoponlo
Bangso ate rasat lang along ki undu natum kedoa natum aphan school along sorkar pen toisi lo pathan dun lo lapen bainong ta pipajir pon lo. Assam Sarkar pen terasat langken ponasong si Karbi Anglong Autonomous Council ahin penta Karbi Anglong rarapan special terasat lang en ponsi Karbi Anglong penta bang pharo troksira bang tre troksiatum terasat lang chipaundun lo. Ihum school along athan bang atum woreng juddet pena pilote tet athan bang atum aphansi bangso ang hoyalong papling dun phet nangji. Lason si Karbi Anglong arlo along quality education pamanji pulote seke along kiundun tang athan bang aphansi kenang sorlo pusi pherang kya mai along ningjepon. Osumara tumapan quality education jang si pinangji lekute ba kacharlia hena tu yang si Karbi Anglong pakrang dunang lang nonetang uemia tumta pulotang de. Jasemet seke ki entang athan bang matang de trained teacher qualified teacher atau masih appointment pinagi kusini matada ki ondum akarbi korting jiratum ke jasemet pet la 2019 general assam tet along MIL abang ke karya subject yang ke tokdun ajoini nilitum emethang a district dan angtan a district along ke nilitum Woreng warsai kacian dini pan kisum doa. Lasi KAAC Kacharipon CEM Tuliram Ronghang ahin pen Karbi Anglong arapan matha parsik ponra methang along rialong ove kimiatum mesen Kacharia warsai long nangji kumatha ponra non Karbi Anglong arlo ke doan terathan banga tumaphan ke thir thep aboreng ang hoi ke pek ponjia phansi tet qualified education akong chunbang joysing bepen ningjepon. Di Metha district along jangsi autonomous council hina natupen alangli CM sir honorable CM sir jangsi prajing pen la Karbi Anglong arata supan kamat hadam ajeni kacharli hina tu pape prangnam ku kamat hadam tangkon ajeni nilitun tet qualified candidate ketwana tungkan jangsi advertisement paklan pen appointment hina tu di pondapran nangji kusi nilituma hina thupen chuni mila ekang sitame lai huelong research jangatum ani kaparum ji bulotante vacancy dokop an hoi dokop pen woreng warsai kipite successful candidate atumapan panungku bulotante mane kanke bang ni tumabangke dasam kabori aning abedaji makusini Dongka mukam pen kabon militi sopi Karbi Anglong live. District kimi kelong angthek Hamren Handloom and Textile asahem thipo kikim penta Hamren araje nangchelar pon bom pupusi Superintendent Mensing be ningjepon. West Karbi Anglong District ahempi Hamren arong supialong arni dingklui pen saihem mesen akari mate akenang sot kedokogajok KAAC Kacharipon bom CEM Tuliram Ronghang anparta Handloom and Textile asaikam kelangatum kang horpon EM Roton Teron aphan Hamren arat akiru pipajirinti. Non SOPD scheme pen Superintendent Handloom and Textile asahem kikim mesen pen patang ponlong pupusi Superintendent Mensing be pherangkia thengno pangdakpon. 1920 ta kambang ke tum tender call bang ke July ciklu mana mana तो मैं आरबी के जंग जने पे अच्छी सो कॉन्ट्रैक्टर पर अच्छी साइड चलो ना दा कंडा थे मा हमरे मा किसो आरबी के जंग मा प्रॉब्लम थे आरबी जंग से दिल्ली का दिन पेन के तो पी काम मा किसो इंग्लैंड चलो सितंबर में से काम चिंग लाऊंगा हम काम के मम लो ना ठीक aku lockdown दो थुका को अजो ने मत काम चिबे में Labangso asahem kiki mese corona akiso kang dangben longri longpada jo kang hap kepa kedokoga jo patang tong thek thederlo puwoi phit setami non inter district kacheleng puthot kapajok dolote labangso asahem kikim patang ponsi alir alonpen ingpu ponlong poputa bia sangho pherangkia tuma phan pachini pong poni bangke non la aku non inter district ha misitum kedam kela problem na thedu masih kiso kedar bang kedar ikcap to ta agas molom no si khuli pote agas molom patangi si kontraktor men thamteng te
officers ke do superintendent do po baki la circle inspector do ji senior inspector do ji junior inspector bahini do ji la pen la forget staff sojon bak do dia boro dia tum ba thong la pen boro bahini Hamren along Superintendent Handloom and Textile Asai Hem Kimi Kikimpen Jasimet ni Marlia Tumapan Kapanong Pi Kipir ke Thagabar Sai Kipi Ponlong Bomasonsi Kebangji Arnita KAAC Kachari CEM Tuliram Ronghang Lapen Handloom and Textile EM Roton Teronatum Ansose RDP Ponpen Thedung Akerap Longpon Poputa Radatum Chethanrinti Hamren Pen Daniel Inghi Karbiang Long Live Karbi Anglong along nong nam kajathang plup lun barim alun sepo mohori rongpi arong kachewoy pen Karbi Anglong araraphan kanahok thedung binonglo nong nam kajathang plup lun barim alun sepo mohori rongpi kedamtang jakhongni phai engkora ke thomarni hidipi sikari kathararong amethang ahemalongsi kapadusi ajethe chente kanglo Karlitang mohori rongpi alanglike Karbi Anglong angkang pialong lun bare manathu kilun theknai abang phuloposi chethanglo alanglike kedamtang ningkan suri hinira kriplia ningkan Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek katalon arnita Karbi lun barim kilun theknai anong e mate best Karbi folk artist setame rangsina sarpo anong e kelongdo na bang phulo Karlitang mohori rongpi arong kachewoy joya puthak dilai Karbi jutang kangthuramai abidi sarpo tuseswar terangta ningduk chepaklang dunsi alangli karjong chom rongmi rengdok rengni pen kidodun long thekja phan arna mahir jumi hakbidunglo Karlitang mohori rongpi arong chewoy jui pen asopo akhleng Mongol Singh rongpi adakwam biren rongpi asopi akhleng kare rongpi pi lapen akibisi basapi rongpi pia tumaphan chepamote kanglo Dilai pen Bijoy rongpi Karbi Anglong Live Kheroni tharbe hidi Dengja fast food akular along kicho kijuna hormu kitun bomahut men gas to famia de kithuru rajok kapa map duntong ajoini thedung kaphere memi ang pen jok chitlo Kheroni tharbe hidi along niphai kora ge thom adaba pormalong Dengja fast food akular along kicho kijuna hormu kitun bomahut gas to famia de men kithuru rajok kitun ke dangabang mi kapa map ja phanpura lang kidungdun Sangti lapen longlea duk setame taidunlo. Setame ami kapa mebji kalisi aphiong kithur thonga jok aphit tebok te raya rara tumta thudun paksi mi pa mebdunlo. Mi kithur rahut gas alang pong katerek dun tonga joini kopai kemi kaphere memi ang pen jok chitlo. Bangso gas alang pong jongsi kang bob longa sonte akulat pen adung kedo akulat hum phota jok dunde deja potlo. Bonta arnam keraba joini non ke jok chitlo. Hormu hortar katerek dun tong ahut suri ingkoi thongkep amui an bakke nahok dun lopusi kulat ahempu prodip teron pen pachini toda bola tumla da kuk bang wang lo amala bang han antun bup lo ma antun ma so gas me pakar pen alom so phirala gas apai bang memen sne lig de lo la so lig de ra jone ma wala me kar wo ma memen me chulut lo am ki me ala ana dege thelo je munitum ta phas bang sun dalam afi bang ko back bok te right tum he chirochit therapy tum ala tum pensi ingsi bange mane la an major accident pensi ta ingsi bange mane safety bang sun dom chilo Kheroni pen mohon teron Karbi Anglong Live Tangte pinya ada babir taki lapon sikang tonik lom dome thakmi arni kimi